Masa dulu, o kakak rang ambuang kapuik, samantaro kami, o kami punyo geleran. Alai basabah hati, alai rang ambuang kapuik, alai punyo geleran, alai punyo geleran. Ndak barundiang dulu, kami rang Pauah Kamba, jo masarakaik Padang Sago tu dinamoan. Alai bunga tu Dahlia, Dahlia ku sayang, alai jo masarakaik Padang Sago tu dinamoan. Basabah hati dulu. Panuah, Bang. Eh, nan baduo. Panuah. Kamu penyimpan? Umur ni. Dulu di Enongan. Ai basabah hati, kalau baduo, alai ka panonton, di Engongan. Sabana meriah, alek di Lurah Pari, dek sapakaik masarakaik nan dikatoan. Alai bunga ku Dahlia, Dahlia ku sayang, alai sapakaik masarakaik dinamoan. Alah jadi sainggo dek kami, yo lah itu dulu. Alah kek nan lain, dolah pulo rundiang dicari. Alah jadi sainggo dek kami, yo lah itu dulu. Alah kek nan lain, dolah pulo rundiang dicari. Ndak baciramah kami jo masarakaik siko, si panonton dahulu basabah hati. Alah bia nan kanduang dolah kami baliak batimba. Olai nan kok duduak, dolah duduak kanan jo kiri. Alah di dalam alek, o alek tu Lurah Pari, duo kali naiak, indang disapakaian. Alai alek baralek, iyolah Lurah Pari, alai duo kali naiak, iyolah kali pakaian. Banyak tu lagi itu, ya. Terima kasih. Alai bunga ku Dahlia, Dahlia ku sayang, alai apa si iyolah wali mantap. Alah supakaik tu urang di Lurah Pari. Olai naiak indang ka bae, tu lah duo kali. Alah supakaik tu urang di Lurah Pari. Olai naiak indang, iyo lai lah duo kali. Baa tu dek, iyo lai wali siap, nan kok mantam, iyo lai wali nagari. Olah diagiah bana karandak rang Lurah Pari, ditambah bana indang, iyo lai gak limo kali. Oleh kapado mantan Apak Wali Siak, oleh bataruih tarang sajo kami mangecek. Oleh kapado mantan Wali Siak, oleh bataruih tarang, oleh kami mangecek. Babisiak-bisiak tadi urang di lua, Apak mancalon di taun 2004. Alai bungaku dahlia, dahliaku sayang. Alai Bapak mancalon, alai 2004. Dicukuikan bana indang limo kali naiak, olai supayo rang Lurah Pari basanang ati. Dicukuikan bana tu indang limo kali naiak, olai supayo masarakaik tu basanang ati. Di 2024, calon anggota dewan, kok tak salah tadenga dek badan kami. Alah mamintak-mintak juo tu urang Lurah Pari. Kok untuang iyo, kok untuang lai dapek kursi. Di Barat Laweh, Perantau Malaysia. Terima kasih banyak, sebanyak 100.000 rupiah. Terima kasih banyak nih. Apak si anggota dewan 2024. Alai Bapak alai nagari, alai Bapak alai 2004. Kapado Bapak, iyo Apak Edison, ka propinsi, iyo lai Pak naiak tingkek. Alai bungaku dahlia, dahliaku sayang. Alai ka propinsi, alai ka naiak tingkek. Di 2004 wali sian tu di mancalon, olai kok tak salah tadenga dek badan kami. Di 2024 isi di mancalon, olai kok tak salah tadenga dek badan kami. Basamo-samo masarakaik di mandukuang, untuang wali siap, iyo lai tu dapek kursi. Alah bantuak-bantuak, iyolah bimbiang mambimbiang. Apak Edison mancalon lo ka propinsi. Kok baitu baa dek Apak Wali Siak, iyo ka mancalon di taun 2024. Alai karano baitu, iyo lai karano alai Bapak mancalon, iyo lai 2004. Namo Apak kini sadang di puncak, limo kali naiak, baa indang kito buek. Alai bungaku dahlia, dahliaku sayang. Alai limo kali naiak, indang kali naiak tu indang olah kito buek. Olai ndak sanang ati tu urang di Lurah Pari. Limo kali naiak tu indang olah kito buek. Olai ndak sanang ati tu urang di Lurah Pari. Apo juo kini lai ka ditangguangan, namo Wali Siak ka lah tibo di ateh langik. Cuma dek Wali Siak apo ka ditangguangan, manjinjiang duya je nyo lai die alun talaki. Namo Apak Wali Siak di ateh langik. Limo kali naiak baangek indang kito buek. Alai namo Apak Wali Siak di ateh langik. Alai limo kali naiak indang kito buek. Sia Pak Wali Siak, alah kami tako, indak ka usak gai kudo ikan di tabek. Alai bunga ko dahlia, dahlia ko sayang, alah indak ka usak iyo ikan di tabek. Alai antaro urang nan kanduang tu nan batigo, sajak di wali nagari dek kami tu yo gak rumi. Alai antaro urang kini tu, tu lah nan batigo. Alah eboh bana dek urang tu nan sabalik. Bapak Edi kini tu ka paropinsi, ka kabupaten ado lo tu ka bairi. Wali nagari dek ditagak jadi nan sanang. Iyo sadang bak kini wali nagari dek dimamaci. Bia pauah kambang sato tu manyorakan, sabab apak e lai di wilayah ampek. Alai ka pauah kambang sato lo manyorakan, alai lai di wilayah, iyo lai di wilayah ampek. Walau indak bana tamasuak wilayah kami, dunsanak kami di siko tu sangaik padek. Alai bunga ko dahlia, dahlia ko sayang, alai dunsanak kami di siko tu sangaik padek. Alah dunsanak di wilayah siko sangaik padek. Olai Wali Siak e doh lai usah basanang ati. Alai wali siko iyo lai tu sangaik padek. Olai Wali Siak e iyo lai jan sampai panik. Basamo-samo urang siko tu manaiakan Wali Siak e iyo lai jan sampai panik. Alah ko untuang lanjuik iyo lai tu sampai kateh. Tapi saku-saku wali yo jan sampai bajaik. Oleh anak indangnyo lah payah manyorakan. Apak Wali Siak, iyo kamari lah mandakek. Alai anak indangnyo lah payah manyorakan. Alai kamari lah mandakek. Apo ko takuik, apak urang bawah kambang. Takuik bagai isi sasati kok malompek. Alai bunga ko dahlia, dahlia ko Lah sungguah baitu doh lai kato urang Pauah Kamba. Olai dek wali siap manuangan babini ini. Alah sungguah baitu doh lai kato urang Pauah Kamba. Olah dek wali siap manuangan bawani ani. Supayo nak sanang ati do masarakaik, dibuek-buek do kini main sabalik. Alah ko untuang banyak dek kito dapek sokongan. Olai tapi dapati do malang sampai cimpilik. Ah, koi. Alah sarik mauleh, mayuleh indak bakasan, sadang mambuhua, mambuhua lai mambuku. Sarik mayuleh, alah indak bakasan, do nan kanduang sadang mambuhua, mambuhua lai mambuku. Lai usah mayando, maando oleh tampak pungguang, oleh pakaian dagang adalah bana sajak dahulu. Wajahmu dulu berseri-seri, oleh pakaian dagang adalah bana sajak dahulu. Alah jadi ko malam, bahwasanya pada malam bisuak, rindang naiak, satu persatu, bagian ajang yang masalah Kudawa dan Urang ambuang kapuik, malam ado manyabuik. Ko tak salah Pauah Kamba tu manyimaan. Alah riak jo ralun, jo ralun lah kami wintai. Oleh tagak dek puawang bana tado lambek tau. Riak jo ralun alah dagang intai. Oleh tagak dek puawang. Kato bana lauik e balarangan. Olah kami mangaia, mangaia sambia lalu. Oleh ka sansai tu dagang rang pauah kama. Oleh dagang mangaia, mangaia sambia lalu. Supayo ndak leno, kecek kincir rang jati. Ampang disantok, kato e tolong lapehan. Ai, supayo leno, yo leno, kecek kincir. Ampang disantok, iyo leno, tolong lapehan. Dek tadi malam, alah tu kami sapuik, diirigasi, aia lah balaluan. Alai wajah mudo lo berseri-seri, diirigasi, aia lah balaluan. Alhamdulillah, sudah kami tarimo di pintu penyaksian untuk saudara dalam ini kami betul. Mulai lunyo sawah urang di 3.655.000 rupiah. Kato bajawab dek kakak rang ambuang kapua, oleh rusuah sagalo dek kami tu pasandian. Alai wajah mudo berseri-seri, tolong sagalo, iyolah pasandian. Alah mukadimah tu indak kami papanjang doh lai bana, jadi sahinggo iyolah odo itu dulu. Mukadimah tu indak kami papanjang, iyo lai jadi sahinggo dek kami, iyo lah itu dulu. Dak disambuang curito urang tandikek, olai rang ambuang kapua dahulu saba manunggu. Basabuik sajak bapisah di simpang matua, tadenga di lurah parik baliak tu dapek batamu. Lunak sawah jati, kecek urusan wali kota, indak bisa bupati, kato gai turun tangan. Alai lunak Lai indak salah mangecek ka pangguang kapua. Olai kato kami, dek kakak tolong dangakan. Alai wajah mudo. Oleh sajak bapisah tadenga di Simpang Matua, olah di Lurah Parik dolai baliak dapek batamu. Sajak bapisah bunyi di Simpang Matua, tadenga di Lurah Parik dolai baliak dapek batamu. Indak diasok ati oleh jo disangko tandikek, jarak alah nan kanduang sia ka tau. Kini lah basobok baliak di Padang Sago, tandikek si Tajam jo si Unciang baliak kito adu. Kok iyo sawah di jati, urusan tu do wali kota. Indak bisa bupati, ego turun tangan. Iko contoh e, sawah rang Ambuang Kapua, olai kurang baniah e, tak bisa tiba japuikan. Alah tantang si Tajam jo si Unciang oleh ka diadu, oleh dek rang tandikek tadi gandang lah batingkah. Tantang si Tajam jo si Unciang tu ka baadu, dek rang tandikek gandang dolai tadi tu lai batingkah. Oleh tamanuang-manuang je kami rang Pauah Kamba, antah bataraki e die ko antah bagarah. Lah basorak-sorak an kek Lurah Parik, tadenga ndak ka tayapi kecek e basi dek bilah. Baagak ati tu dek rang Ambuang Kapua, tando e buliah bana, bupati turun tangan. Alai baagak ati, alai rang Ambuang Kapua, bupati, alai ka turun tangan. Antah ko Ambuang Kapua ko, jo rang Pauah Kamba, olai kito maraso babeda dalam pimpinan. Alai wajahmu, berseri-seri. Maraso babeda dalam pimpinan. Alah kan iyo baitu, dolai kato urang tandikek, oleh tadi kami mandenga, dolai kanduang kalau tak salah. Kan iyo baitu kato urang tandikek, oleh kami mandenga, dolai tadi kalau tak salah. Lah basorak-sorak an bana kek rang nan banyak, indak ka tayapi kato e tu basi dek bilah. Gak rumik bedo je raso ka mayapi, pukan bacuma nan ado ikan celak jo pantau galah. Oleh bukan kami, oh, kami salah mangecek. Oh, dek panonton banyak, bolah inok manuangan. Alai bukan kami, alai salah mangecek. Alai dek panonton, alai salah manuangan. Antah kok tidak, oh, kakak rang Ambuang Kapua. Olai di nan sarak, indak batali lai ka ulaan. Alailah jamu dulu baseri-seri. Lah bamacam-macam curito urang Talang Kuniang, dolai tadi di siko kami pauah kamba tagalak lengah. Lah bamacam curito urang Talang Kuniang, dolai tadi di siko kami pauah kamba tagalak lengah. Oleh lauik tan pulo kato e tu ka bagincu, aia sagala jedek pukam balu do alun merah. Kini baitu baa dek rang tandikek, ndak kami cubo patunggang lo lai caliak ka bawah. Oleh kabake dunsanak kami, rang ambuang kapueh, oleh bataruih tarang sajo kami sampaian. Alai makanan kami, alai ka ambuang kapueh, alai bataruih tarang, alai kami sampaian. Kalau kesenian, indang tu ka dibuek, iyo tau anda e, kulipah tu disakaian. Alai wajahmu dulu berseri-seri. Iyo tau kulipah tu disakaian. Ndak sanang ati tu urang di Lurah Pari. Oleh ndak dipatunggang lo dek kami caliak ka bawah. Oleh ndak sanang tu ati rang Lurah Pari. Oleh gayuang disambuik anyo, oleh gandang ditingkah. Alai danga-danga e dek kanduang urang tandikek, olai ndak kami cubo lai tunggang caliak ka bawah. Sadang aia angek tuli kami nonoh, dolah sajo kunun kok basobok kini jo aia mata. Oleh sajo ini indak diagiah tau, oleh di ambuang kapueh urang mambuek kesenian. Alai ndak kami, alai ndak diagiah tau, alai di ambuang kapueh, alai kesenian. Antah ditagah e kolah tu dek palatiah, rasio e ka pulang, palatiah dapek uang jajan. Alai wajahmu dulu berseri-seri, alai pulang-pulang, alai dapek uang jajan. Oleh kalau nan sipaik tu kami rang pauah kamba, kan lah tampak dek rang tando dikek winggo talala. Kok nan sipaik tu kami rang pauah kamba, kan lah samo tau je tandikek winggo talala. Alah cuma dek kami dolah kini rang pauah kamba, dipatunggang-tunggang juo baliak caliak ka bawah. Sadang si Anik tabali kami lepoh, dolah sajo ka barabana kalayau jo batang kumbang.